Siwmai a chroeso i'r Newyddion i ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Amaethyddol, agricultural, amaethyddol. Cystadlaethau, competitions, cystadlaethau. Da byw, livestock, da byw. Arddangosfeydd, exhibitions, arddangosfeydd. Adloniant, entertainment, adloniant. Llwyddo, to succeed, llwyddo. Ymwybyddiaeth, awareness, ymwybyddiaeth. Heriol, challenging, heriol. Cerrynt, current, cerrynt. Sglefren fôr, jellyfish, sglefren fôr. Cyflwyno, to introduce, cyflwyno. Maerion, mayors, maerion. Llefarydd, spokesperson, llefarydd. Trychinebus, tragic, trychinebus. Newyn, famine, newyn. Cyflenwadau, supplies, cyflenwadau. Cymorth dyngarol, humanitarian aid, cymorth dyngarol. Cenhedloedd Unedig, United Nations, cenhedloedd Unedig. Lluoedd, forces, lluoedd. Cynnwrf, stir, commotion, cynnwrf. Ymwybyddiaeth, to emigrate, ymwybyddiaeth. Cytundeb masnach rydd, free trade agreement, cytundeb masnach rydd. Allforio, to export, allforio. Awyrofod, aerospace, awyrofod. Gweithgynhyrchu, manufacturing, gweithgynhyrchu. Anghydfodau, disputes, anghydfodau. Parhaus, continuous, parhaus. Trais, violence, trais. Saethu, to shoot, saethu. Nawr, dyma brif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, yr unfed ar 20 o Gorffennaf. Dyma oedd diwrnod cyntaf Sioe Frenhinol Cymru 2025. Digwyddiad amaethyddol pwysicaf y Deyrnas Unedig. Roedd 4 diwrnod ardderchog o gystadlaethau arddangos da byw, yn ogystal ag amrywiaeth o wahanol weithgareddau gan gynnwys coedwigaeth, crefftau, chwaraeon gwledig, siopa, bwyd a diod, arddangosfeydd ac adloniant. Mae dyn o Gymru wedi llwyddo i nofio'r sianel. Mae Thomas Bedwyr wedi bod yn codi ymwybyddiaeth am bwysigrwydd iechyd meddwl a chodi arian i'r elusen Movember. Dywedodd Thomas fod y daith wedi bod yn heriol iawn. Cymerodd dros 15 awr o nofio drwy ddŵr oer a cerrynt cryf. Hefyd, cafodd ei bigo nifer o weithiau ar ei wyneb a'i gorff gan sglefren fôr. Llongyfarchiadau mawr i Thomas am yr her anhygoel. Dydd Mawrth, yr ail ar 20 o Gorffennaf. Daeth newyddion trist ym myd cerddoriaeth wrth i ni glywed am farwolaeth Ozzy Osbourne yn 76 oed. Roedd y seren roc wedi bod yn sâl am amser hir, ond perfformiodd mewn cyngerdd ffarwelio olaf yn Birmingham ar ddechrau'r mis.
Yn y cyfryngau, clywon ni nifer fawr o negeseuon yn galaru am y golled. Roedd gwrthdaro yn San Steffan ynghylch y syniad o gyflwyno treth twristiaeth yn Lloegr. Mae hyn eisoes yn bodoli mewn sawl gwlad ledled y byd, gan gynnwys yr Alban, gyda Chymru i ddilyn yn 2027. Mae llawer o faerion ac arweinwyr lleol yn Lloegr, gan gynnwys Sadiq Khan yn Llundain ac Andy Burnham ym Manceinion, wedi annog y Llywodraeth i gyflwyno treth twristiaeth. Ond, dywedodd llefarydd nad oes unrhyw gynlluniau i wneud hynny ar hyn o bryd. Dydd Mercher, y 3 ar 20 o Gorffennaf. Daeth newyddion trychinebus unwaith eto o Gaza. Dysgon ni fod dros 100 o bobl wedi marw o newyn, gan gynnwys 80 o blant. Gwnaeth ysgrifennydd cyffredinol y Cenhedloedd Unedig, Antonio Guterres, ddisgrifio'r sefyllfa fel sioe arswyd. Ers misoedd, mae diffyg mawr wedi bod i gyflenwadau bwyd a chymorth dyngarol gallu cyrraedd Gaza. Yn ôl y Cenhedloedd Unedig, mae lluoedd Israel wedi lladd mwy na 1,000 o Balestinioed wrth iddynt geisio cael gafael yn y cyflenwadau bwyd. Clywon ni fod yr actor Americanaidd Hans Obama, sydd wedi actio mewn rhaglenni fel Narcos Mexico a Better Call Saul, wedi dod i Gymru dros yr haf. Mae'r actor o Wisconsin eisoes wedi creu cynnwrf yng Nghymru, oherwydd ei fod wedi bod yn astudio yr iaith Gymraeg. Daeth ei fam-gu o Fryn Mawr ymlaen â'i Gwent yn wreiddiol cyn ymfudo i'r Unol Daleithiau. Penderfynodd Hans astudio'r iaith mwyn teimlo'n agosach at hanes ei deulu. Dros yr haf, mae Hans yn ffilmio ffilm fer yn y Gymraeg ac yn gwneud cwrs arall yn yr iaith. Dydd Iau, y 4 ar 20 o Gorffennaf. Mae Prif Weinidog India, Narendra Modi, wedi llofnodi cytundeb masnach rydd gyda'r Prif Weinidog Sir Keir Starmer. Dywedodd Starmer fod hyn yn fuddugoliaeth fawr i Brydain. Bydd ceir a whisky o'r Deyrnas Unedig bellach yn rhatach i'w hallforio i India, a thecstiliau a gemwaith Indiaidd yn rhatach i'w hallforio i'r Deyrnas Unedig. Dywedodd Starmer y byddai'r cytundeb yn creu mwy na 2,000 o swyddi newydd yn y sectorau awyrofod, technoleg a gweithgynhyrchu yn y Deyrnas Unedig. Clywon ni am anghydfodau parhaus ar y ffin rhwng Gwlad Thai a Cambodia. Arweiniodd hyn at drais a saethu ar y ffin, gydag 12 o sifiliaid yn cael eu lladd. Nid oedd yn glir pa wlad saethodd gyntaf, ond cafodd y ffin rhwng y ddwy wlad eu cau. Mae'r stori'n dal i ddatblygu. Dydd Gwener, y 5 ar 20 o Gorffennaf. Dyma oedd diwrnod cyntaf streic 5 diwrnod gan feddygon iau yn Lloegr. Maen nhw'n streicio am gyflogau tegach. Ond, gan fod codiadau cyflog eisoes wedi digwydd yn ddiweddar, mae llawer wedi condemnio'r streic, gan ddweud bod hyn yn rhoi pwysedd mawr ar y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Daeth gyhoeddiad gan arlywydd Ffrainc Emmanuel Macron fod y wlad yn mynd i gydnabod Palestina fel gwladwriaeth. Ffrainc fydd yr aelod cyntaf o'r G7 i wneud hyn.
Gyda'r sefyllfa'n mynd o ddrwg i waith yn Gaza, mae hyn yn rhoi pwysedd ar y Deyrnas Unedig i ddilyn Ffrainc. Ond mae nifer fawr yn y llywodraeth eisoes wedi bod yn galw am hyn, ac yn mynnu mae dyma'r amser i gydnabod Gwlad Palestina. Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.